Ӟечбуресь! Толэзь вис бере эфирын выльысь иворъёсын адӟытонмы. Студиын туннэ ужасько мон, Александр Бикузин. Котьку сямен, кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэысен кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъялоз Александр Бречалов. Таӵе воштӥськон герӟаськемын элькун бюджетэн кылдэм югдурен. Туннэ нуналлы коньдэтлэн дефицит люкетэз 5 миллиард манет. Алнаш черкогуртын выль школа лэсьтон вуоно арын йылпумъямын луоз, вераз Александр Бречалов ёрос калыкен пумиськонын. Алнаш тямысэтӥез ёрос луиз, кытын пусъемын валтӥсь ужан аръёс. «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» — тазьы нимамын выль ужез Николай Кузнецовлэн. Соин ваньмызлэсь азьло тодматскиз Анастасия Тутаева. Туннэысен элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъялоз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Нош Виктор Савельев али больничное потэмын, собере отпуске кошкоз, но уж интыяз со уз берытскы ни. Со сярысь кивалтэтлэн кенешоназ туннэ вераз Александр Бречалов. Таӵе воштӥськон герӟаськемын элькун бюджетэн. Туннэ нуналлы дефицит люкетэз 5 миллиард манет. Дыр сётэмын вал югдурез тупатон понна вамышъёс лэсьтыны, нош соос ӧвӧл, пусйиз кивалтӥсь. За 3,5 месяца мы не смогли найти решений для того, чтобы нормализовать ситуацию с бюджетом. Вот, поэтому мы в нормальном режиме, так сказать, будем взаимодействовать. Я уверен, что Виктор Васильевич дальше как-то будет продолжать свою работу, может быть, даже на федеральном уровне, и всячески ему этого желаю. Вот. Но ситуация, да, дальше мы идём уже без него. Элькун коньдэтэн шугъяськонъёс сярысь вераськон туннэ нуналлэсь азьлогес Алнаш ёросын ӝутскиз. Александр Бречаловлы татын йӧл кыскем понна субсидиос сярысь юан сётӥзы. Соос вить ар ӵоже будэмын ӧвӧл. Йылыны но уз быгатэ, вераз кивалтӥсь. Ваньмыз герӟаськемын элькун бюджетэн. Бюджет на 18-й год должен быть, к сожалению, пессимистический. Но только так мы научимся жить по средствам. Это первое. Второе. Он будет очень некомфортный для власти, для меня и для коллег. И мы, знаете, когда человек в некомфорте, он начинает двигаться. И мы должны будем себе и вам доказать, что мы умеем находить резервы. Но ӵапак та югдур золгес ужамез, валтӥсьсэ висъямез кулэ каре. Гурт удыс палэнтэмын уз луы, пусйиз кивалтӥсь. Та арня шорын ини ёрос кивалтӥсьёсын но сиён-юон поттӥсьёсын пумиськон ортчоз. Отын ик валтӥсь ужан аръёсты пусъёзы. Пумиськонын трос пумо юанъёс ӝутэмын вал. Со сюресъёс но, ёросын концессионерлэн табыштэк ужамез но, школаосын интернетэн шугъяськонъёс но, Алнашын выль лэсьтӥськись дышетсконния югдур. Уж элькун но Россия бюджетысь лыктӥсь коньдонэн быдэстӥське, но туннэ сылэ. Единственное, когда денежки будут, чтоб не стоять вот так, как бы. Я этим и занимаюсь. Вот, и мы видим. Я же поэтому ездил к председателю правительства. Ждём решения. Всё равно это будет ближайшее заседание правительства, которое должны утвердить. Коньдон луиз ке, школаез вуоно арлы одно ӝутом, оскытӥз подрядчик. Мукетъёсыз лэсьтӥськисьёс тыршизы Ӟатчаын. Татын выль юрт ӝутэмын куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выжтон понна. Матысь дыре ини корка пырон шудозы. Нош мукет Сьӧд Ошмес нимо гуртын кивалтӥсь тодматскиз англи но араб выжыосысь валъёсты вордӥсьёсын. Татын ик ӵектон но чузъяськиз. Валэн ворттылон спортэз улӟытоно. Алнашын тямысэтӥез ёрос луиз ни, кытчы вуылӥз Александр Бречалов но Удмуртиысь команда. Кылемын на эшшо 17-ез. Котькудаз Алнашын сямен ик али ик быдэстоно ужпумъёс висъямын луозы. Александр Бикузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык но ӝыны арнялы бергес кутскиз туэ элькунамы пудо дасян вакыт. Мугез зоро куазь. Гурт удысъя но сиён-юонъя министерствоын верало, куд-ог пудо сиёнэз тырмыт дасяны уз луы, ӧжыт луоз турын но кукуруза. Югдур пӧртэм ӧвӧл Дэбес ёросысь Калинин нимо эштосын но. Азьланьтоз Светлана Вахрушева. Техника ужа, нош куазь турнаны уг сёты, верало Калинин нимо эштосысь трактористъёс. Дугдылытэк кисьтӥсь зоръёс, кылем арен ӵошатыса, пудо сиён дасянэз зол гинэ ӝегато. Мылкыд куашка таӵе куазен, конечно же. Октыны ум быгатӥське, зоре, техника вые. Тани техника мынэ, но куазь асьмелы уг сёты. Калинин нимо эштосын туннэ 4000 котыр сюро пудозы. Соосты сюдыны толлы трос гинэ сиён дасяно. Чакламъя, 12 сюрс тонна сенаж, 2 сюрс тонна турын но 20 сюрс тонна силос. Жалем сиён дасяны кутскизы инвожо пумын. Туннэ нуналлы кулэезлэсь ньылетӥ люкетэз но дась ӧвӧл на. Турынэн эшшо но шуггес, со воксё ӧвӧл. 20 ар гурт удысын ужатозям таӵе гужемез ӧй на адӟылы, сюлмаськемзэ уг ваты возёсысь валтӥсь агроном. Кылем арын та вакытэ вал милям где-то 10 сюрс. И турын но дасямын ӧй вал. Куазь тупатскоз, малпаськом, мылкыдмы умой. и августэ дасялом на. Оглом ёросъя но пудо сиён дасян ляб мынэ, план 4 процентлы быдэстэмын. Жалем сиён 90 процентэз дасямын, турын, кылсярысь, 12 сюрс тонна кулэ ке, 2 сюрсэз гинэ турнамын, сенаж 34 процентэз гинэ дасямын. Пудо сиён дасян туж урод мынэ, и мылкыд калыклэн но туж урод. Малы ке шуоно, сомында пудо вроде йылтӥськом, а сиён дасян ум быгатӥське. Малы ке шуоно, каждый нунал куазь зоре. Турын лэсьтэмын вал 37 процент, сенажник 44 процент, а силос 23 процент, а туэ только 15 процент, туж ичи со планлы. Гуртоослэн осконзы куазьлэн тупатскемезлы гинэ, угось пудо йылэ, арысь аре выль гидъёс пуктӥсько, вужъёсыз тупатъясько. Программаез быдэстон но йӧл кысконэз миллион тоннаозь вуттон понна нырысь ик ӟечлыко но тырмыт пудо сиён дасяно. Туэ гинэ программа быдэсъяськем улсын ёросысь кык возёсын выль гидъёс ӝутӥзы, эшшо кыказ фермаоссэс тупатъязы. Светлана Вахрушева, Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧсьтолэзьысен сюрес вылын мынон-ветлонъя куронъёсы ватсанъёс-воштонъёс пыртэмын. Герӟаськемын соос нылпиосты кышкытлыклэсь утёнэн. 7-ысен 11 аресозь пиналъёслы табере автомобильлэн бер пуконаз нимысьтыз креслоостэк ветлыны лэземын. Покчиоссэ нош азьло сямен ик бераз но азяз пуктыку одно ик кресло но нимысьтыз думет луыны кулэ. Сюрес полициысь ӧнерчиос тодэ вайто: нылпиосты автомобилин нуллонъя куронъёсты капчиятэмен буйгатсконо ӧвӧл. Нылпи креслоос шуккиськон учыръёсын асьсэды умоен гинэ возьматӥзы. Правилоосы пыртэмын на эшшо воштӥськон. Покчи пиналъёсты автомобиле огназэс кельтэм понна водительлы 500 манет штраф тыроно луоз. Пӧсьтолэзьысен нош ик валэктон кутэмын водительёслы, кудъёс ке машинаос келяло кыӵе ке дырлы остановка, стоянка шуом. Нылпиосыз 7 ареслэсь пичигес ке, асьсэ понна кельтыны уг яра машинае. Соос котьку но машинае кылё ке, под присмотром совершеннолетних должны луыны или анай-атайлэн. Нош быръёнъёсъя улосвыл комиссиосын вазиськонъёс кутыны кутскизы. Соосты гожто 10-тӥ куарусёнэ регистрацизыя куара сётыны быгатӥсьтэм адямиос. Тодады вайтом, туэысен Россиын ӧвӧл ни открепительный удостоверениос. Со сяна, куара сётыны уг яра чаклам нуналлэсь азьлогес. Вазиськем муртлы кык люкетэн кагаз сётозы. Одӥгез быръёнъёсъя улосвыл комиссие кылёз, мукетыз адямилэн кияз. Заявлениосты куинь интыын куто: быръёнъёсъя комиссиын, куара сётонъя улосвыл комиссиын но МФЦ-ын. Куриськонъёсын вазиськыны луоз 4-тӥ куарусён толэзёзь. Одӥг толэзь кылиз на дышетскон ар кутскон дырозь. Элькунысь куд-ог дышетсконниос берпуметӥ арняос ӵоже куриськонъёссэс кутозы на. Кылсярысь, Эгра ёросысь витетӥ школаын туэ кылем аръёсын ӵошатыса уногес нылпиосты казачий кадет классъёсы возьмало. Та дырлы анай-атайёслэсь 90 куриськон вуиз ни. Профильной классъёсын дышетскись пиналъёсын бадӟым уж нуиське тазалыксэс, кужымзэс кыдатон бордын. Гужем, кылсярысь, ёросын казачий классъёсын дышетскисьёс понна нимысьтыз бусы лагерьёс но радъясько. Отын пиналъёс ар ӵоже люкам быгатонлыкъёссэс юнмато. Туэ Эграысь витетӥ школаын тямыс казачий кадет класс усьтэмын луоз. Дышетскыны отын пӧртэм аресъем пиналъёс быгатозы. Профильной группаос витетӥысен 11-тӥ классозь усьтӥсько. Свободное время ичигес, там, баловать карыны, вина юны, тамак кыскыны, шуом озьы. Милям отын КДН-ысь, комиссия по делам несовершеннолетних, кин учётын сылэ, предлагаем ми отчы пырыны со казачий классъёсын, и пиналъёс воксё мукет луо, потому что отын дисциплина, туж бадӟым патриотическое воспитание. Пӧртэм дауръёсысь ожгарчиос сярысь бичет. Со зэмос быронтэм полк, вера тодмо гожъясь-документалист Николай Кузнецов. Матысь дыре солэн «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» нимо выль бичетэз потоз. Таяз радэ книгаезлэн геройёсыз ог сюрслэсь уно удмурт ожгарчиос. Бичет ӝоген лыдӟисьёс кие вуоз. Анастасия Тутаева ваньмызлэсь азьло тодматскиз солэн пуштросэныз но пумиськылӥз одӥгезлэн героезлэн чыжы-выжыосыныз. Таӵе альбомын возиськом фотооссэ. Ӵужатайзэ Светлана Белыхлы ас синмыныз адӟыны ӧз кылды. Фронтэ вуылэм солдат улонысь вазь кошкиз. Али Белых Николай Фёдоровичез нунокъёсыз син азязы пукто тани та ӵужектэм туспуктэмъёсызъя. Сямыз но выросъёсыз сярысь тодмо кузпалызлэн вераса кельтэм кылъёсызъя. Со туж ранаосын вуиз ни, туж лябӟыса вуиз фронтысь, со контузиез но солэн вал Москва понна, ожмаськыкуз, вот Москва вӧзын сое туж зол контузить каризы, а контузия со быдэс мугор курадӟе ни, ваньёс виёз, и со фронтэз, войнаез быдэс сыӵе контузиен ортчемын. Со гожъяськыны ӧз быгаты даже, кин ке со понна гожъяськиз, сое ыштылӥзы, малы солэн аслаз киыныз гожтэмын ӧвӧл шуыса кышкаллязы вал. Горд Армие Микворез 1940-тӥ арын келязы. Нырысетӥ гожтэтъёс вуылӥзы Дальний Востокысь. Берло кӧсыт иворъёс дуннелэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз лыктылӥзы ини. Куд-огзэ туннэ нуналозь утьыны пӧрмиз. Со сяна, нунокъёсызлэн киязы данъетъёсыз, уксё пуяз али ке но кыллё ужкагазъёсыз, удостоверениосыз. Наградной листъёсызъя ми тодӥм, кыӵе фронтын со служить кариз, ожмаськиз, шуод-а, мар-а. Вот, кытын, кыӵе госпитальёсын со вал, ваньмыз, ваньмыз тодмо. И вот мынам кыӵе ке но герӟетэ кылдӥз кадь, кыӵе ке но кусыпъёсы кылдӥз кадь. Мон со вань со событиосты школая тодӥськом уго ведь, мон табере солэн синмыныз адӟыны быгатӥсько. Вот валасько, мае со адӟиз. Ӵужатаез сярысь пыр-поч ивор люканы Светланалы тодмо гожъясь-документалист Николай Кузнецов юрттӥз. Со «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» нимо бичет ивор люкан бордын тырше вал. Книгаез ӝоген лыдӟисьёс кие вуоз. Бичет сюрслэсь ятыр удмурт ожгарчиос сярысь. Со, кӧня мон ньыль тани сборник, бичет поттӥ ни, тани витетӥез удмурт кылын. Табере та книга кылдытэ, инъет котькуд ёрослэн аслаз мед луоз: «Воинская слава Увинского, Малопургинского, Алнашского». Ужез лэсьтоно али, шуэ публицист. Гожтыса кельтэм тодэ ваёнъёс улозы, нош пусйымтэез шаплы бызись дыр сьӧры кошкоз, тӧлӟоз. Нош кыӵе дуно та уж ожгарчиослэн семьяоссы понна. Кылсярысь, Белыхъёс вань шедьтэм иворез люкаса, ӵужатайзылэсь вотэс бам пыр ожгар сюрессэ пусйыны быгатӥзы. И тут прям дополнительные точки есть. Тут показано, что он был в Венгрии даже. В Берлине был, в Польше где-то на окраине. Анастасия Тутаева, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы туэ «Шундыкар» лагере мынӥсь пиналъёслэн нимъёссы. Быдэсак списокен тодматскыны луоз ни арня куспын «Шунды» огазеяськонлэн сайтаз. Туэ 11-тӥез «Шундыкар» ортчоз Ижкар вӧзысь «Ёлочка» шутэтскон огъетын 20-тӥ гудырикошконысен. Ужалозы пӧртэм ӧръёсъя 11 отрядъёс. «Шундыкаре» пырисько витетӥысен 11-тӥ классъёсын дышетскисьёс. Лагере сюрон понна соос ваньзы вожвылъяськон пыр пото. Крезьгурен герӟаськем отрядэ сюрон понна, кылсярысь, кыӵе ке инструментэн шудыны яке кырӟаны быгатэмез возьматоно, теле журналистикае интервью келяно, дӥськут дизайнъя макетъёсты, вуриськыны быгатонлыкъёсты адӟытоно. Смена пумын котькуд отряд аслаз ӧрезъя йылпумъян лэсьтэ: концерт яке адӟытон. Котькуд ар пиналъёсын пумиськылыны вуыло элькунысь дано адямиос: политикъёс, артистъёс, дышетӥсьёс, кибашлыос, суредасьёс. Котькудӥз нылпиос понна мастер-класс радъя. Ижкарын куарусён толэзе удмурт кылэз дышетӥсь нылпиослы но соослэн анай-атайёссылы «Нуныкай» центр усьтӥськоз. Проект кылдӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон юрттэм улсын. Кык кылын вераськись нылпиослы чаклам шутэтскон интылэн валтӥсь ужпумез — пиналъёс шудон, пӧртэм киужъёсын вырон висказы удмурт кылын мед вераськозы. Центрын пумиськонъёс арнялы быдэ радъяськозы. Пӧртэм удысысь ӧнерчиос но кибашлыос киужъёсъя но кылэз волятонъя мастер-классъёс ортчытозы. Шутэтскон центре лыктыны быгато 2 аресысен нылпиос. Татын ми, анайёс, тросгес вераськыны быгатӥськом, возьматыны нылпиосмылы, что ми, анайёс, вань, кудъёсыз верасько удмурт кылын. Соин ещё нылпиослы нимысь потэ на площадка лэсьтэм, кытын анайёс могут, быгато шутэтскыны, нылпиоссэс кельтыны, соосын специалистъёс ужалозы. Вераны кулэ, удмурт нылпиос понна таӵе амал выль ӧвӧл. Арлэсь кема Ижкарын удмурт нылпиос понна анай клуб ужа. Нылпиосын ӵош анайёс люкаськыло шоркарысь пӧртэм интыосын. Кылсярысь, лыдӟиськонниын, кафеын, паркын. Киужен выро, пырасько, удмурт шудонъёсты дышето. Валтӥсез — удмурт кыл семьяын гинэ уг, мукет интыосын но улыны быгатэ. Туннэ понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна ик дышем дыре. Ӟеч луэ.